Televidentenan bon bini na nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos ta atrobe huntu ku bosnan tresiendo un programashon den un horario spesial e siman aki. Awe nos ta den nos horario habitual di seis or di atardi, pero meskos ku ayera i asina lo keda mañan, e programa lo pasa sinku or di atardi en konekshon ku e horario spesial ku Telekòrsou a introdusí pa su programashon di Siman Santu. Nos ta invitá bo pa sigui tambe seis or en punto mañan e Santo Sacrificio di Misa i e programashon ku Telekòrsou a organisá pa asina duna bo e mihó programashon den e dianan aki. Pasando pa nos tema djawe, nos ta masha orguyoso di por a asistí djabièrnè na e spantabir di un lokal ku a keda ku a keda konstruí, ta parsialmente konkluí, loke ta su estruktura, ta p'esei ta tin e spantabir ora ku nan a yega na e punto mas altu na e edifisio di e Sentro Holístiko di Seda aya na e den e bario di Koral Specht. Kiko nos ta dikon nos ta asina orguyoso? Pasobra tabata un vishon di señora Mirta Litz, presidente di Seda, ku ta tin mester di un sentro pa duna atenshon na nos muchanan ku nos ta denominá dropouts. E muchanan ku ta sali for di e kaminda di enseñansa, tin hende ta bisa ta ser pushá, ta ser saká, en todo kaso kon ku bai bin ta muchanan, hóbennan di nos komunidat ku si nan no ta sigui e kaminda di enseñansa tin hopi probabilidat ku no ku nan por bai den un direkshon robes. Mirando e situacion aki, señora Mirta Litz a organisa a traves di seda un proyecto cu nan a denomina Tecnofuture School. E Tecnofuture School a keda introduci ya pa basta aña pasa y a produci hobennan realmente briyante cu a haya e capacitacion di cinco producto cu nan ta haya den e scol aki. Den e scol aki nan ta siña traha como pipe fitter, como electricien, nan ta siña traha cu palo, nan ta siña nan ta siña traha cu heru, nan tin nan ta siña traha cu diferente machine y bou di supervision di henter un programa cu nan mester cumpli. Un programa cu a ser diseña na Hulanda y cu ta forma parti di di un concepto total y global. E sentro a ser instalá aya na Rooseveltweg, kaminda el a funshoná pa basta aña i el a kuminsá produsí hóbennan realmente bon kapasitá ku a bai den e tereno laboral ku éksito, algun di nan a bai refineria, algun di nan a bai na diferente lugánan i ku hopi éksito. Lamentablemente a yega un momento ku e edifisio, algun dos aña pasá, mi no por kòrda fo'i kabes, a pega kandela i e edifisio a keda totalmente destruí. Seda a kontinuá dunando alohamentu na e Tecnofuture School den su edifisio ayá na Sero Fortunaweg, den su kas, pero lamentablemente sin e kondishonnan mínimo nesesario pa por a desaroyá e programa manera mester ta. Señora Mirta Litz ku semper ta tin e intenshon di realisá un sentro pa e famia, pa e hóbennan i su famia aya na Koral Spect, kaminda señora Mirta Litz nos por yam'el un lider di bario, pasobra señora Mirta tabata dosente na skol aya na Koral Spect i a desaroyá diferente programa sosial komo kabes di skol. El a bira kabes di skol pa hopi tempu aya na Koral Spect i a realisá masha hopi proyekto den su tempu den e bario ei. I kedando ku e bario di Koral Spect den su kurason, el a disidí ku e ke hasi un proyekto pa e bario i a inisiá e trayekto pa yega na e konstrukshon di un sentro holístiko pa e bario di Koral Spect. Nan a haña e tereno i sin e fondonan nesesario, nan a kuminsá spar i kuminsá spar i kuminsá spar i kuminsá buska un tiki yudansa aki, un tiki yudansa ayá i realmente manera nan mes ta bisa ku yudansa di señor Mullins ku su Royal Contractor segun mi e kompania yama i i ku e tim di seda, e tim di e komishon di konstrukshon a logra ubiká e nesesidatnan pa asina por a yega. na e punto mas haltu djabierne tras di lomba ke men falta poko pa pa konkluí e edifisio i ku poder di Dios si e kosnan ta kana manera señora Mirta tine planeá pronto lo habri e lokal aki. Pero laga nos ban un tiki den tempu i ban tira un bista kaminda algun aña pasá e sentro holístiko aya na Rooseveltweg na Santa Maria a keda inaurá. Shona, nos ta ban hasi apertura di un kos ku nunka mas nos por lubidá, un sentro pa edukashon holístiko familiar. Ban kort'é chikitinnan, e tutu! Nos promé klientenan ku a inskribí pa e parti di krèsh. Hurra! Bon bon, awor nos tur tin un rosa. Minister. Awor nos ta para laga nan los e blasnan pa nos ban pidi pastor bendiciona. Chikitin bin dilanti. Ban. Boso bin dilanti pa nan los e balonnan. Laga nan bin los e balonnan. Nan ta yega. E e alum e tres alumnonan di Handyman Werkplaats tambe tene e e tene huntu ku nan. Usan tres tambe tene. Ban mira. Nos ta ban hala e, nos ta hala e cinta. Ban, hal'é numa. Hal'é, hal'é. Laga tur e balonnan bai, laga nan bai, laga nan bai, laga nan bai. Hopi bon. Tira nan afó, tira nan afó. E fo nan bene nan. Bon. Awor pastor ta bai para paden pa pastor hasi e bendicion pa nos. Pastor Raul. Disi Señor pasobra hopi kos ku nos ta logra ta danki na su presencia, na e talentonan ku el a pone den hopi presente, hopi hende presente. Nos kier a pidi Señor pa e proyecto aki keda den su man completamente, pa cada cliente, cada persona, cada voluntario, cada comision, cada sponsor ku nos por sirbi den e proyecto aki, nos Tata Celestial. Señor bendiciona e lugar aki bendiciona tur hende cu a bini cu un granito de arena pa aporta. Duna nan Señor e corona di victoria di nan esfuerzo, di nan sembramento, di tur locual cu nan por a haci pa e proyecto aki. Laga Señor cu e proyecto a sigui crece, sigui crece y multiplica pasobra Bo ta bay nos dilanti. Tur esaki nos ta pidi Bo den e nomber precioso di Jesucristo nos Señor. Na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santu. Amen. Wel, señor John Seiche, cu ta e coordinador, hefe di e proyecto di Tecnofuture School, a duna un un speech, a splica den un speech e e metanan y e concepto cu Tecnofuture School a nifica na momento di su apertura. Awe ta un dia grandi pa mi. Ta un soño ku pa basta aña mi tabata kana kuné. Anto ku awe el a kuminsá kristalisá. P'esei, promé ku mi kuminsá ku mi letenia, mi ke gradisí fuentenan ku a inspirá mi pa yega na e dia aki. Na promé lugá, Señor Dios, pasó ta e so ta Dios. Ami ke para un ratu, anto roga na Señor nos Dios pa hasi e krusada di prueba un tiki mas kòrtiku pa pueblo yu di Kòrsou. Pasó hopi di nos no gusta warda largu. Na di dos lugá, e señora aki mi no tin boka pa gradisié. Pasó e señora aki a keda kere den mi vishon i a move tur montaña pa logra pa pa nos logra logra esaki. Fuerte aplauso pa mi ruman di kurason, Mirta Lich Seintje. Mi vishon, oftewel mi soño, ta pa yuda drops out. Mi drops out. Oftewel schoolverlaters. Mi a haña e vishon aki na mesun momentu ku mi a diskubrí ku mi tin mi tabata tin e abilidat di eduká. Esaki a sosodé na Hulanda den un wèrkplaats. Pasobra na aña 86 Shell a sera su portanan. Den e tempu ei mi tabata traha riba tereno di Shell pa kontratista. Ku serada di Shell mi tambe a pèrdè trabou. Mi a disidí di bai Hulanda ku e mishon pa bai hasi mi HTS, pasobra mi tabata tin masha gana di ta un ingeniero. Ora mi a yega Hulanda, mi a bai traha pa un familiebedrijf chikitu ku tabata traha porta i bentana di palu, di plástiko i di aluminium. Ora e kompania a kuminsá ekspandé, nos mester a buska trahadó. Mas trahadó. E trahadornan ku nos tabata ta haña tabata ta drops out. Anto nan a bin pidi ami pa guia e muchanan aki, anto siña nan e fishi. Mi mester a siña e muchanan aki konta i midi promé ku nan por a traha un porta òf bentana. Na e momentu ei mi a deskubrí ku ami tabata tin e don di eduká. Na mesun momentu ei mi a haña e vishon di bira edukador. Zo gezegd, zo gedaan. Dus in plas di bai HTS, mi a bai Pedagogische Academie, docentenopleiding. Pa mi di bon, mi promé skol ku mi a kuminsá traha na Hulanda tabata tin un dependans kaminda nan tabata guia drops out. Mi ta tin un par di ora tambe ta draai nan. Einan mi a siña traha ku e metodologia ku nos ta bai apliká den Techno Future School aki na nan. Aki ratu tin e oportunidat pa esnan ku ta interesá Haña un rondleiding dor di nos promé alumnonan di Future School. Por último, mi ke agredí algu masha importante. Ora ku mi a haña e vishon Pa mi bai guia drops out, mi no por a imaginá mi ku aki na Kòrsou e kantidat di drops out tabata asina grandi. Sí, señores, hopi altu. E ta di tal magnitut ei ku nos por konsider'é komo un epidemia. Mi no sa ku nos pueblo ta konsiente ku nos ola di kriminalidat ta wòrdu kometé pa e grupo di drops out aki. I ami no ku konosé e situashon ku e muchanan aki a lanta den, mi no por tuma nan na malu tampoko. Pa e simpel echo ku e pober muchanan aki no sa otro. Nan no a haña guianan, nan no a haña formashon ku nan por balorá. Nos no por hala atras i bisa, No ta nos asuntu. Ta mayor òf dosente òf ta gobièrnu mester buska manera ku nan. Ta p'esei mi kier hasi un súplika na tur adulto responsabel pa uni forsa pa yuda nos hubentut i su famia. Pasó, e lokual ku nos a kuminsá awe kuné ta un drùpel òf un gluyende plaat, ta un granito. He dicho. Danki. E tempo ei pa bosan tin un idea mas of menos pa ki fecha el a keda inaugurá pasobra mi no ta kòrda awor aki señora Vitorina ku tabata minister e tempo ei a duna un palabra di rekonosimento na seda den e fecha di apertura. Señora Leeds a bini ku dos dams ku ta kore stage p'e su ruman nan a pasa se kamina Despacho, anto a base di tur e loke ku nan a konta mi, mi tabatin masha masha interes di mira ku e loke ku nan a konta mi kon nan a kristalis'é. Anto una bes ku ta tin hopi hende pará akifó, m'a disidí tòg mi ta lur wak paden. E di dos motibu ta komo ku mi konosé e edifisio, mi di mi ke mira tòg Kon, pasobra ora bo konosé edifisio ku otro kos aden, anto ora bo wak awor aki kon nan a hasié, Bèrdat, un hoya, e ta manera nan ta bisa kindvriendelijk, un mucha ku ta kinan ta sintié kompletamente na kas. Mi ta haña, manera mi a bisa nan ora ku di nan bishita, mi ta haña e inisiativa unu sumamente bon, pasobra ku e ta e ta e ta komo ta bisa e ta kumpli ku un interes, ku un nesesidat mas bien ku tin. Anto nos awor aki Por ta nos ta konsentrá hopi riba e lokenan e kosnan negativo den nos komunidat miéntras ku tin akshonnan positivo ta tuma lugá pero bo ta tende di nan. Esaki mes ta un di nan, kaminda ku hende ku nan ku nan di nan di nan kurason di loke ku nan ta sinti ta tuma inisiativa partikular sin sinta warda nun hende, anto nan mes ta mira kiko nan por hasi pa aliviá nesesidatnan ku tin den komunidat. Anto e tipo di inisiativanan aki ta sin mas ta loke ku nos mester apoyá i ta p'esei ami tambe kier a pidi tur hende ku ta kinan un fuerte aplouso pa e inisiativa anto e hendenan ku a tuma e kurashi pa nan hasié riba nan mes. Anto esei ta demostrá ku nos por. Basta nos ke. Felis atardi. Wel, e señor John Senche como anfitrion a duna un rondleiding na tur e asistentenan pa splica e manera con lo ta tin pensa di duna e formacion na e hobennan. E di tres dia el a haña su karakter pone riba papel. Kon bo a sinti bo? Prome bes ku mi a bin, mi a sinti mi kon dushi, mi a sinti mi mi a bin ku un meta, mi a bin pa studia lokual mi ta ke, anto mi a sinti mi na kas tambe. Mi a sinti mi hopi bon. A sinti bo mes orguyoso? Ayer bo a bin akinan prome bia, ki bo a bisa? Bo ta kòrda ki bo a bisa mi, bo sa drenta kiden? Ki nos a bisa mi? Si. Si ta nos so mes ta bin tuma les akinan. Si ta nos so, pero. Ku ta nos so mes ta bin tuma les akinan. I anto ki dia nos ta kuminsá? Ki dia nos ta kuminsá? Algun di boso sa kon nos ta duna les. Nan e geweldig. Esei tabata nan promé aha. Awe Vitoria no tin. Vitoria ta e laster ku nos tin ku a las nos portanan. Anto Vitoria a bisa e yonkuman aki algu ku mi ke pa e yonkuman aki bisa boso. Be pare nan a be bisa mi ku Vitoria bisa bo. Bo sertifikado a vense pasobra bo no a sigui ba. Ki meneer Vitoria bisa bo? Ku e ta bai yuda mi pa mi por sea haña mi mes luga pa mi mes por traha òf mi por sigui bai skol. Ok, anto kua porta lo bisa bo abo den trabou? Porta di e lugar. Porta di e lugar. Hopi bon. E plataforma esaki ta e e Mania mi spende box ta esaki nan ta bin ta bin toka ku no dies box di riba di riba i tur i tur e kosnan pa busha bo siña nan ta su plachi tambe seka mi si tin pregunta mi ta tende ra mi para bo tanto ya bo tanto splika nan kon e kos ta bai i bo mustra nan e lachi tambe nan ta un bochi. E sentro a kuminsá funshoná teniendo kuenta ku e prinsipio di pa lokual el a ser fundá, pero alabes dunando e hóben aki un formashon komo siudadano, komo ser humano, i nan a krea diferente proyekto alternativo ku a duna e hóbennan un formashon komplementario. I entre nan algun aktividat ku a yuda e hóbennan aki pa traha den tim, pa traha den grupo, loke tin bia nan ta yama team building i diferente otro aktividat, formashon polítiko, diferente tópiko ku pa un hóben. ta sumamente nesesario. Laga nos hasi un rekorido den e historia di Tecnofuture School, loke nan a hasi konhuntamente ku seda pa nos hóbennan. Nos a selebrá e siman aki sinku aña eksistensia di Sentro pa Edukashon Holístiko. Sinku aña ku akiden nos tin un werkplaats pa drop-outsnan, Techno Future School. Anto ta bal la pena ora nos ta selebrá esakinan, nos yama danki i parti bolo, ta bèrdat? Ok, laga nos kanta Happy Birthday. Happy birthday to you. Abo Dios, ku ta biba i reina, te den siglo di siglonan. Amen. Aplauso pa Papa Dios! Masha danki tur kos bon i éksito e dia di awe. Esaki ta algun di e maestronan ku a elaborá henter aña, henter sinku aña ku nos muchanan di Techno Future School. Anto akinan nos tin algun potrèt ku boso por wak aki ratu ku ta e success storiesnan, loke ku nos ta bisa e éksitonan di e muchanan aki ta sigui bai dilanti, sea ku nan a bai ku nan mes empresa, sea ku nan a bai nan skol bèk, sea ku nan a bai Pefei òf a bai Hulanda. Anto mi kier a yama masha danki na e modelonan, pasobra nos ta traha ku modelonan pa e mucha hòmbernan ku ta bini skol akinanan. Mi kier a pidi boso un aplouso pa nan i nan tambe ta selebrá awe meskos ku e kas, pasobra kas bo ta traha, di ki bo ta traha kas muchanan? Di bloki, kiko mas? Ku palu, kiko mas? Cement, klei, un ta bisa hopi bon. So antes tambe berdad ku klei. Pero ku kiko bo ta traha e hogar, e hogar, e e e no no, e hogar, e dushi di famia den kas. Ku ki bo ta trahe? Amor di di ken? Di kachó, di pushi? Di hende dushi no? Anto den e hogar aki Nos a traha hendenan ku a sali ku éksito for di akidenan. Gobierno tin un cierto poder pa haci algo. Tin, sorry, tin un reglamento di orden ke kon ai No, prome ke esey tin otro un cos. Tur cos ta pone den articulo kiko, articulo kiko ke kon ai. Anto ki yama henter e grupo di articulonan ey? E, e. Pensa bon, pero wak bon tambe. Pasobra e ta bo dilanti skibí. Mi por bis'é bon sta Bo no e bis'é, bo ta bo ta les'é. Mi por pero mi por mi por Ah ok, areglo di estado. Sí, e ko'i. Ku otro palabra na hulandes, staatsregeling. Eiden tin tur e reglanan poné kiko ta parlamento, ki ta tarea di parlamento. Pero no di parlamento so. E dos otro podernan tambe e den tin tur nan artíkulonan pa gobièrnu i pa poder hudisial. Polítika, un asuntu, un aspekto, un elemento ku nos tin ku paga hopi tino riba dje, ku nos tin ku pensa hopi bon riba dje ora ku nos ta papia di polítika ta ku e ta un relashon entre hende, e ta un relashon entre sernan humano. Ta nifiká, abli, ku nos. Representantenan. Sí, korekto. Nos e hendenan ku por kòrta e bolo. Juist. Hendenan ku por goberná e pais. No, nos ta hablando di bolo. Abo a pèrdè bolo. Nos ta hablando di polítika. Dal bai. Skohe representantenan. Korekto. Nos tin ku skohe nan ku nos ta kere ku por goberná e pais. Ata Aymar por ahí. Ata mi por ahí, sí. Ami ta na blauw, blauw ku bèrè. Sigur, sigur. Eigenlijk, nos tur pareu tin ku bula riba e bolo ei. Pasobra ta un ku asuntu di nos tur, tòg? Dus e ta un un derecho, un bien importante di e pais, sí, korekto. Asina ki nos a yega na final di e di tres les di e proyekto Formashon Polítiko pa Siudadano. Awe bosnan a haña un animashon mas, un animashon pa partisipashon real den nos demokrasia. Seda ta yama danki na tur ku a partisipá i espesialmente esun ku awe na su enkargo e lès tabata ta ku ta Roland Antonius. Bueno, esei ta un poko e e historia di loke Tecnofuture School ta nifiká, a nifiká i lo sigui nifiká pa nos komunidat. Promé ku nos kontinuá ku e fase nobo, nos ta bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi djaluna mi di bai dokter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente nos ta back ku mas di nos programa djawe. No lubida ku nos ta yega na bosnan na nomber di Labdemed, Laboratorio de Médicos. Laboratorio de Médicos den e temporada aki lo sigui duna bo e servisio ku nos. ta konsiderá komo un di esnan mas importante den e kadena di kuido. Dikon? Pasobra pa bo por yega na un evaluashon real di e status di un pashente, di un kliente, di un usuario, bo mester sa presis kon e kondishon di su kurpa, di su órganonan ta, a base di e midimento di tur e balornan ku su organismo ta generá. I ta p'esei bo mester tin e konfiabilidat ku no solamente un ekipo kapas, ekiponan moderno, pero un filosofia di servisio konfiabel t'esun ku ta tuma enkargo di bo tèstnan. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisionan di Labdemed, no solamente konfiabel pero fleksibel. Nos ta rònt Kòrsou, nos ta yega na bosnan te na porta di kas si ta nesesario i nos ofisina ta habrí te ku diesosor. Riba djasabra. Ademas di esei kòrda ku rònt Kòrsou tin ofisina di Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Biní Supermarket, e siman aki ta un siman kaminda nos ta rekomendá bo pasa na Bon Biní i chèk e stòk ku nos tin di piská, di marisko, di tur loke ta kuminda di laman, spesialmente pa esnan ku gusta produktonan di kalidat i hasi kompra segun ambiente dushi, den un ambiente di famia, den un ambiente kaminda no solamente bo ta kumpra produktonan di kalidat na bon preis i fresku, ku ta e kos di mas importante, pero bo ta pasa dushi. Bo sa dikon? Pasobra Bon Biní ta bo kas. Na nomber tambe di Sambil, shona nos ta invitá bo pa bo pasa den Sambil pasobra e siman aki E siman ku ta un siman di reflekshon, e siman ku ta un siman pa kompartí den famia, pa bai trankil. Tur atardi nos a warda bo pa bo bin dal un keiru den Sambil i nos tin un programashon masha great mes. I djadumingu nos tin e buskamentu di webu di Pasku, si señor, pa bo bai den famia. Nos tin egg hunt. Ku ta un un buskamentu di di webu di di Pasku pa asina tantu muchanan komo hende grandi por bin gosa di un ambiente dushi di famia aya na Sambil. Nos programashon pa nos grandinan, nos tiendanan i nos restorantnan di e food court ta bon prepará pa risibí bo den e dianan aki pa bo pasa dushi paso Sambil ta hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde ku ta pone e nòmber di Kòrsou rònt mundu te ariba ya komo un di e lugánan no solamente pa su ubikashon geográfiko, geopolítika, en fin. E kos di mas importante ta e nivel di preparashon i e nivel di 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 trabou ku Curinde ta duna na kada un di su klientenan a base di e sertifikashonnan internashonal ku Curinde tin pa traha riba e tereno ku nan ta desaroyá i tambe e organisashonnan ku ta traha konhuntamente ku Curinde. Curinde ademas tin un nètwèrk área di Karibe pero internashonal pa asina duna bo negoshi e balor agregá, e backup, e sosten nesesario si akaso ta trata di un industria, di un empresa pa produkshon lokal i internashonal, es desir pa eksportashon, nos parke industrial na Brievengat ta na bo disposishon i nos free zone ku un horizonte di negoshi habrí pa bo. Curinde, dunando un apoyo total na nos ekonomia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Esnan nos a kontinuá ku mas. Siguiendo riba e tema di e apertura di e Sentro Holístiko na Koral Specht, señora Mirta Leeds a anunsiá e ponemento di e promé piedra aya na Koral Specht ku asistensia di señora Gobernador, kende a bini spesialmente pa desvelá e borchi ku tabata duna inisio na e trayekto pa yega na e Sentro Holístiko di Famia. Aya na Coral Spek. I awor bosan tambe tin un 40 aserka ku ta anunsiá bendishon, realisashon, metanan kumplí i, manera bisa, un porvenir promisorio, un mirada di futuro ku ta importante pa bosonan den e momento aki, importante pa loke a pasa, importante pa loke nos ta visualisá. Mi kier a gradisí Mi partisipashon di e 40 añanan aki mi tin 50% partisipando di un of otro manera, pasobra mi tin 22 na Kòrsou, kasi 23, i m'a mira e perseveransia. I mi ta apresiá tambe ku seda i tur loke ta bou di man di su lidernan, spesialmente Mirta ku mi konosé mas tantu, semper nan ta duna un un toke habrí pa tur hende i kaminda e. E por expresa su fe tambe. Y p'esey mi ta aprecia e presencia di Pastor Hilberto, di Pastor Paulino, di diferente lidernan di iglesia cristian cu hunto ta sosteniendo tambe moralmente y spiritualmente e proyectonan aki tan importante pa e equilibrio social di nos pueblo di Corsou. Danki un bia mas pa e privilegio, hopi aña mas y pabien. Hopi 40 mas. Seda, Sentro di Desaroyo di Hende Muhé i su famia ta selebrá awe 40 aña i nos a gradisí Almeida pasobra Seda a hasi un trayektoria formidabel. Awe mainta aki no tin tempu pa menshoná tur loke Seda a hasi, pero nos sa ku Seda a bira un pilar di desaroyo den nos komunidat i tur hende ta apresiá Seda. Na e momento aki nos ke hasi desvelashon di e proyekto Sentro Edukativo Holístiko Familiar pa aki Koral Specht. Mi ke ta pidi señor Gobernador bini serka nos i Johnny bini ku e alumnonan. Uno. Bendishon, bendishon, bendishon. Dos, tres, WhatsApp ta bien. Nos a deseá habitantenan di Koransberg tur kos den nan sentro nobo. Un bisita presencial di seda. Mi tin ku bisa tambe ku nos tin meneer Kani akinan. Dikon? Meneer Kani ta nos bisiña pegá ku ta tira bista pa nos ora ku hendenan bin tira shushi, ora ku mester limpia, ora ku tin ku bèl selekòr. Awe mainta ta bini pa habi stul ku mesa. Pero nos tin un hende pa tira bista pa nos akinan bisiña i nos tin algun hóbennan. Nos anda mira un par di hóben pará ya banda. Ta hóbennan ku for di komienso na e proyekto aki a yuda pone staka ku waya. E champaña ta e banda pa e gouverneur basha e boter riba e e cos aki pa nos. Bo sa anda meti bak riba shi. Oh, bo Janine, ata gouverneur aki. Ya, ata gouverneur aki. Basha, tira, tira tuma, basha, tira, basha, tira. Tuma, si tin mas nos ta bebe feche. Sí, sí, sí. Este, Janine, nos tin e beker, asina ki nos a desvelá Centro Holístico Familiar Coral Specht. Tin cuenta de ella? Oh! Goed zo. Ok. Un beker bunita. Ok. Un tiki asina aki pa gouverneur, pasobra e tin petra. Esaki ta un tiki pa gouverneur y un tiki pa nos architect Gerrit Grey, representante Gerrit Grey, representante di nos aannemer cu ta meneer Willem, ya, e dos conciergenan cu ta Cani cu Johnny. Net e beker da bini. Hallo, no na herhalen. Ok. Laga nos bisa hip hip hip. Hip hip hip. Señora Gobernador a duna algun palabra pa asina pone na caminda e proyecto aki cual ya ta basta adelanta si nos a celebra djabierne tras di lomba e Spantebier. E proyecto aki lo duna fruta den bario di Coralspec pasobra un ta tornada a planta e proyecto mei mei di Coralspec pa asina ei e trabou cu famianan di Coralspec cu ta e base di nos comunidad, e famia, cu esey ta bay haya atencion den e centro aki. Danki Mirta. Danki Seda. Danki boso tur cu a aporta na e proyecto aki. Danki pa Kòrsou. Weda nos ta bay sigui come, bebe, enjoy, enjoy. Well, esei tabata e momento ku a inisiá e e trayekto pa realisá e proyekto aki. Pero, ya felismente, djabièrnè nos a yega i e edifisio ta riba su kurpa. Bon, asina nos amigo John Sanchez, ku tabata práktikamente e ingeniero inspektor, esun ku a kontrolá e link entre presupuesto i obra i ku a tuma enkargo pa asina basha e shampaña karakterístiko di un momento asina felis, asina grandi pa seda i pa Tecnofuture Skol. Un di nos soñonan a bira realidat. Tur hende sa ku na diesnuebe. Na binti diesocho e edifisio kaminda nos tabata tin nos Techno Future School, ku ta e skol pa e muchanan drop out na Rooseveltweg, a kima. Na e momento ei nos tabata tin un proyekto den Koraal Specht ku yama Flor di Hubentut. Na e momento ei e soño ku a kuminsá biba su bida tabata ta pa Techno Future School bini Koraal Specht i e Sentro Holístiko di Roosevelt muda bin aki banda. Nos un ta tin nun depchi. Pero ora bo tin fe, anto bo hiba un maneho finansiero pa bo yega na algu, bo ta logr'é. Esei no ta kontra pa sentro di dama so. E ta konta pa tur hende i pa kada kas di Koraal Specht i pa kada kas di Kòrsou. Si bo tin un soño, bo ta logr'é ku esfuerso, maske kuantu hende laga bo na kaya, bo ta hiba hinka skouder bou di e proyekto pa bo soño bira realidat. I te kaminda ku nos a yega aki, nos por bisa ku propio esfuerso duru, pero nos a yega nòk. I mi tin manda mi aki pará un kontratista, Contractors Curaçao, ku a hinka nan skouder bou di e proyekto huntu ku nos. Mi ke yama Meneer Meulens, hopi hopi danki pa e fe ku bo a pone den e proyekto i e amor ku bo a hinka den e proyekto ku nos a yega asina leu. Mi ta mira hende di Koralspecht, mi ta mira hende di Zweden, nos stagiairesnan, mi ta mira staf, nos, mi ta mira nos bestuur, mi ta mira nos bisiñanan di Koralspecht ku tur a yega kinanan awe. Nos no por hasi invitashon pa tur konosínan, pasobra fi no nos lo yega akibou ku mas ku doshen hende. Ke men nos a yega ku e grupo aki ku ta esunnan mas yegá. Danki ku bosan ta tei pa presensiá e akto aki i mira e soño bira realidat. Nos ta spera ku aki un par di luna boso i boso famianan lo bini pa nos selebrá mas grandi atrobe i ku poder di Dios ora e aña eskolar nobo kuminsá na ougùstùs, e lugá aki lo ta kla pa nos pone nos muchanan di Koralspecht i nos famianan di Koralspecht aden. Hopi danki pa a bini. Dios bendishoná bosnan. Bon tardi, bon tardi. Un proyekto ku ta tin su. Ban bisa su uitdagingnan kuné, anto su retonan, tin su retonan, anto ya. Loke mi por bisa ta ku mi ta hopi orguyoso di Mirta paso e no whatever happens e no a e no a e no a give up, e no a give up. Tin dia nos ta tin salida. El a buska un, ta tin di hasta dos salida el a buska. Dus ami en realidad no ta orguyoso riba e e construccion, pero loke Mirta a haci pa e construccion realisa. Paso no cualke hende por dicidi cu nan ta construi un un gebouw asinki pa yuda yuda drop out, anto anto sin un cen. E koe e koe mi ta bisa ta un como ta bisa ta un ta un milager el a haci paso mi ta mira yen fundacion na Corsou cu no por no por haci nada men ta un maneho hopi hopi perfecto el a hiba pa nos yega caminda nos ta anto mi tin mi ta convenci tambe cu e maneho cu el a sigui hiba nos lo termina e proyecto aki tambe anto Mi ta magina mi ku e tin mas mas plan ku lo e realisa paso loke el a hasi te mi ami men por komprende dus ta so por splika ta so por splika kon el a logra paso el a logr'e si paso en realidat e konstrukshon ken ku ta por hasié ami por hasié otro kontratista por hasié si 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 amen ami en realidat mas orguyoso di e di henter ku aki ta mi riba mirta pa tur loke el a hasi. Ta e vla saka vla anto el a yega e top sin sin yudansa. Dus esaki cualkier hende por hacié pero loke el a haci mi ta kere tur hende por haci. Bon, pasobra bo a tari. Royal Constructions Curaçao a duna mi un man anto mi tin ku yama hopi danki na Johnny. Mi tin ku bisa awor aki Ingeniero John pasobra ku su konosementu e por a sostené mi pasobra ora ku ami no ta komprondé sierto kos di di konstrukshon anto e sa midí ku tur e kos ei e ta yuda mi. I nos amigo John Senche, manera ta su kostumber, a duna nos un splikashon kompleto di loke kada huki di e edifisio aki lo bai bira. Ami fi ora mi a yega ayi awe meinta ku mi a mira bon mi ta kontakto ku Meulen si Meulen bisa mi e gainan a yega top te djarason pero e gainan ke sigui mi di ku Meulen trap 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 e koi sera numa paso ora mi a bin mira mi di no aki mi a yega top di lo kual ku lo bira mi lastu proyekto mi ta kere te dia ku mi tin un par di guia. I mi ke mucha di ku raspèk pa mi bisa nan ata aki, met nos ta traha esaki, nos ta kos, bo san tin ku sigui kuné pa yuda esnan ku ta biniendo. Dus masha masha danki i ku poder di Dios nos los lo logra huntu ku ku raspèk. Sala Bashiki Sala Bashiki ta komo un meeting point. Anto wanneer mi a hinta hopi bia te ora ta diesinku minuut ta bota tur e muchanan huntu anto nos ta bota un sirkulo. Anto mi ta laga mi ta puntra tur mucha kon a bai ke weekend, ki bo a hasi, ki leuk bo a hasi, kiko a bai malu. Anto bo ta sa e stemming di e mucha prome ku bo bai dun'é traha riba su kognitivo. Dun'é lès. Teoria, teoria di kamber aki. Nan ta sinta, nos rei di banki, aki den nan ta haña teoria. Por tanto ta bin. Aki den ta bin e computernan? Por ta un te dos. Nan ta bin den sala grandi. Esaki ta teoria, esaki ta teoria les. Nan ta haña. Ke men papel aki den? Si, papel. Ku mesa, aki den ta e werkruimte. Aki den ta bin machine. Aki ta werkplaats. Aki nan ta bira werkplaats, technische werkplaats. Primero di nan ta bai hands on aki. Aki nan ta bin un mesa largu. Nan ta haña basis di anti mesa. Basis, principio di e tres richtingnan. Awa, awa, coriente, rami, palu, heru, plastic, awa. Koriente ku paifete. Masha danki ku bosan a bini. Gosa di e tardi. Bon, Shenan, un motivo grandi pa nos sintirnos satisfecho y, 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 y contento realmente pa loke un fundacion cu, cu, cu ya, mi no ke haci comparacion, pero uh, nan a busca y nan a logra. Nan a traha uh, cu uñanan, pero nan a logra e prome fase cu ya ta e, e, e lantamento di e structura y mi ta kere cu pronto manera señora Mirta Litz a bisa E edificio aki lo drenta den funcion. Shonal, un danki special pa boso sintonia, un danki special na Seda pa e invitacion y exito cu e proyecto nobo aki. Un felis Semana Santa, un felis Siman Santo pa boso tur. I te de mañan, korda ku mañan ta 5 or nos programa ta den aire pa asina kompartí ku boso un programa interesante atrobe. Felis anochi.